Neqqar s teqbaylit, ma nceffu ad nidir, ma ntettu ad nenger. Aɣelluy d leḥfaḍa, tanekra d ssɛaya. Ayen i d-iɛeddan, ayen i deg i d-nɛedda akk ussan iɛeddan, ur d-qqareɣ ara diri-t. Lumeɛna ad d-iniɣ d la leçon i nekkni, i wakken ad nẓer anwa abrid ara nawi azekka. Mačči d abrid ara ɣ-isnegren, ara isnegren tarwa-nneɣ. Ad nmeyyez d yiman-nneɣ, ad nwali d akken ilaq ad neddukel kan i uzekka n tmurt n Leqbayel, ad neddukel i uzekka ara yesǧuǧgen tamurt n Leqbayel, mačči win ara tt-iɣeḍlen. Ma nettnaɣ ass-agi ɣef wiyaḍ, neǧǧa iman-nneɣ, ɛeddan-d imezwura, ẓer taggara anda i d-ggran. Ɣer-as di tmeddakelt-iw. Ass-a ur d-heddreɣ ara i uɣref, ur d-heddreɣ ara i le peuple, lumeɛna ad d-heddreɣ i les initiateurs. Ẓran d acu i xeddmen. Nekk ad asen-iniɣ, ilaq ad teḥṣum d akken a lukan ad tawim tamurt n Leqbayel ar yeɣẓer, ad ɣ-d-tafem zdat-wen. Werǧin ad neǧǧ yiwen ad yawi tamurt n Leqbayel d tarwa-s ɣer yeɣẓer. D nekkni ara d-tafem zdat-wen. Ur nettsemmiḥ ara i wakken ad ɣlin idammen deg tmurt n Leqbayel i tikkelt nniḍen. Ass-a ur d-ɣɣareɣ ara nekki ɣer la guerre neɣ ur d-ɣɣareɣ ara ɣer wayen nniḍen. Lumeɛna ad asen-nini, le 22 février, neẓra d akken kat lḥirak yebda-d deg tmurt n Leqbayel le 16 février, anda nniḍen akk ass-agi yeɣli, deg tmurt n Leqbayel yeggra-d. Iwacu i d-yeggra lḥirak deg tmurt n Leqbayel? On doit se poser des questions. Yeggra-d lḥirak deg tmurt n Leqbayel pour casser la démarche indépendantiste. Ass-a ad t-id-iniɣ, win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara, d tagi d tidet. Ṣaḥit. Naɛam. La démarche indépendantiste tetteddu ɣer zdat. Yiwen ur yezmir ad tt-iṛeẓ. Ayen i d-nenna, newweḍ ɣer ɣur-s. Nenna-d, Berzidan-nsen ad iɛeddi, nekkni ur nesteɛṛif ara s-yes, finalement nekkni ur nesteɛṛef ara s-yes. Akken yebɣu, akken tebɣu-nneɣ d wiyin, nekkni ur nesteɛṛif ara s-yes. Lumeɛna, ay atmaten wiyaḍ anda nniḍen, ur firmin ni les bureaux de vote, ur kkin ni deg la démarche i nexdem, d nekkni kan taggara i yettwaɣen, d tarwa-nneɣ taggara i yeblisi. Ulac win ara inekkren ayagi nikat. Mačči ass-agi ad d-yekker yiwen ad ak-yini ad nkemmel le combat, nekkni nebɣa ad nezwir ar zdat. Aywa, aṭas i nezwir ar zdat. Iwacu d nekkni kan ara yettwaɣen ɣer taggara? Ar melmi ara nettɛemmid i tarwa-nneɣ? Ar melmi ara nettlaḥaq i udabu azzayri aɛekkaz i wakken ad aɣ-ikkat s-yes? Ay atmaten, a tiyessetmatin, ayen iɛeddan, akken i t-id-nniɣ di tazwara, ayen iɛeddan iɛedda. Yewwi-d fell-aneɣ ass-a i wakken ad neddukel ar yiwet n ṭṭabla, ad nemmeslay, ad nesqerdec, yal yiwet s tikti-s. Lumeɛna, ad nettixer i tinna, wihin d akka, wihin d akka. Nekkni akk d Iqbayliyen. Tasdawit n Bgayet ass-a neɣ tin n Tizi Wezzu neɣ tin n Tubiret, d nutni d le bastion n le combat. Anda ara tili université nniḍen? Ad ttmeslayen ass-agi, ad ak-qqaren les universités akk tteffɣent-d. Ulac, ulac, le mardi, d tigi kan i d-yetteffɣen. À part ad ternuḍ Alger, Alger d Leqbayel i yellan dinna, win yebɣan yebɣa, win ur nebɣi ara diɣen tagi d tidet. Amennuɣ ad ikemmel, tuɣalin ar deffir ulac, win yenwan ad ireẓ la démarche indépendantiste ad ɣ-d-yaf zdat-sen. Tanemmirt-nwen.